Bakiín tor bouwe bebohár gorí faribó, estemal gorí faribó, iín nizagói. Te manúic íbaye dhorar, hátiye dhorar, badin iín estemal goittíye dhorar. Abar to Pakistanottú fusár goródde, iín keéngori azzan jinis, aññí háiyum, añár fuñzinde háibo. Eén hoiyóre Pakistanottú hoiyé dé, ei iín totorkari jinis, keñsa jinis hóraf ói zaibói, félai zenor tor, tor fuñzinde hái faribó. Eén hoóde góre nizagói. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, tai masalar hulasa óiye dé. Uggwá maincé ekkán gór keraya diyé, bára diyé, hodún maincóre, un azzabi dóro na, yián femili sára manúic. Indiyar, Bangladecor, ikká ikká manúic. Toi honó goltir sababe hókumote manúic un dóriyóre ziyól di félaiye. Ehón manúic unor hodún cis góror mazé táki gilgói, ehón hókumote zete dóijje, toi ére bout sóru saman nai ni, ehón attana cis, ín ki ére fúañti loi zargói no hotá. Toi hókumote manúic un loi giyé goi, ére sóru saman ziín asé ín góror malike hoódde ki, uggwá maincóre zimma diyé, Pakistani maincóre hoódde ki tui há félai faribi. Toi yá manúic ar hodún aiccé bárathi dóro, toi ítarare hoódde ki malike tuáñre há félai faribi, hóraf ói de cis. Toi yián hoddúr foijjonto sóhi? Aññí onorár muúntu añár bái sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé, awalan añár báiyore hoó foribó de, 3 minit 26 sekend one ze sual goijjó, aññí onor sual ibáre louthai, abar louthai baade hútba foillám, onorálla dua salam goillám, tar baade 1 minit hoto sekend. Toi ó bái, eddur lamba gorí sual gorí ki laf asé niya? Onorá muktasar gorí barbar sual goitté hoi, añárattú fúnibolla thaim no táke. Lamba sual goille fúnibolla thaim no táke. Toi muktasar sual, malike hodún maincóre gór bára dil, manúic un hókumote loi giyé goi, ítarar kissú hána tána cis táki giyé górot, ín de asé malike bas maincóre hoódde tuáñra há félaiyo hoiyóre ejazot der. Yián ki, yián córan jaiz naki jaiz no? Eddur hotá fúra, fúra giyé adá minit, 50 sekend. Mane ya, eddur lamba sual goríyore de añáttu fúnte bout thaim giyé. Albatta, onor sualor juab, manúic zun dóriyore loi giyé goi, ítarar ziín sóru saman asé, ín malike ítarare honó halote cis ín fusár, ín ítarare di féla foribó, ar noóite gile, fulicor, yáni, thánar mazé, morkoze curtar mazé mudir asé, ére zimmadar asé, ítarattú fusár loi, manúic un hoçé, ze gór bára diyé de manúic un ze dóri loi giyé de hoçé, tahkik goríyore ítarattún report loi, giya loiyore, mane ejazot loiyore, malike oinno kiyóre estemal goríbolla ejazot di faribó de. Yar age ar zonor mal hodin malike Pakistani ók, oinno kiyór ók, ín háibolla ejazot honó hálotor mazé di no faribó, ín malikor no. Malikor de asé hók óilde ki, góror debal gán, uoror sáni, dorowaza, tala, buijjó né hotá? Ei ín malikor hók de. Ó amma ére zetarare bára dil, ítarar kissú sóru saman ínor malik, zetarare bára dil ítarar malikor no. Malik ar zone tosarruf goríbolla keéngorí ejazot dibo? Yián honódin no fare. Etolla, malike ziyán ejazot der, há félaibolla, yián córan honó hálotor mazé jaiz no óibo. Kiyá? Foila nombor, malikottún aiyé honó torikaye ítarattú ejazot lowa foribó. Aiyé honó torikaye ítarattún ejazot lowa foribó. Zodi no faronor sombob ódde óile, ebbe by chance honó loi no farer, endilla zodi ódde óile, e surotor mazé malike ítarar torfottún sodaka di féla foribó, sodaka. Kéyal goijjó né ze, sodaka di féla foribó, tar baade yó, ítarar fokkóttu ehón by chance ítarar hañsé foóñsai no faille, ba ítarar egana guccí, ítarar waresdar, ín tuwa fori hoile sáte mazé ítarar ítara cíz ín malek de tolla. Bacá ebbere lacár ói giyé goi, e surotor mazé ín sadaka di fela foribó malikottún fukara masakin ókkolore. Te ín sóob faibo de hone, zetará malik, cíz ínor malik zetará, ítara sóob faibo. Góror malike sóob no faibo. Yián ekkán ítarar torfóttu ekkán ehsán goijjé malike, endilla buzá zaibo de. Etolla sadaka sóob faibo hone, ítara, zetará ziyán loi giyé ítara. Te malikor saman ínor hono halotor mazé ínor odikar nai malikottún tosarruf goribar. Karon, kiyal goijjó né ze Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formar, "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Zar hók tare dibolla hoór. Kiyal goijjó né ki, ín hukukul ibad, etolla hono halotor mazé malike cíz ínor tosarruf gori no faribo. Te acá gorí eddur foijjonto onora sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.